Emang Allah, lu banyak lagu ah. Emang gua pramuka apa? Tanya sama mak lu sono ah. Eh, kok tanya ke aye? Babe kan sebagai kepala rumah tangga. Segala keputusan ada di tangan you lah, Pace. Iya. Kan kalau Ai menang kan bisa masuk majalah, koran, TV. Pokoknya Ai jadi model kondang deh. Eh, Mi, lu mau gak jadi model iklan motor? Oh mau tuh kalau ada yang nawarin. Tapi iklannya Ada, yuhuy. What happened, honey? Honey, namanya Ai Uminya, bukannya Honey. I know that. Honey itu artinya sayang atau manis gitu. Oh gitu. Nya se-Inggrisan lah, ntar lidahnya kejeret aja. Jangan kan ikut program PKK, kursus bahasa Inggris gratis. Pantesan ngomongnya kayak di TV, iya nggak bang? Iya. Iya dong. So, what's your problem now? Lucu problem. Ngomong Betawi aja nape? Ini pan lenong. Iya dah ah. Lu rewel banget sih, kagak boleh ngeliat lo nyak mau maju. Nah, bibirnya pun udah maju tuh. Ini bukan maju, tapi cut break, batu sitis. Nyak, begini Nyak. Tadi saya dapat selebaran nih dia. Dalam rangka Hari Kartini ada lomba busana buat anak-anak. Apa? Lomba busana? Ada lomba pasana gak? Ayo mau ikut dong. Busana paksana. Paksana lagi pacul. Udah deh diem. Tuh, ntar tuh mulut aja jembrengin lo. Doilah, jemuran kali ah. Habisnya orang kayak lagi ngomong sama Nya juga. Ntar bibir lo tuh yang seplet. Mangga kali. Ngomong-ngomong masak apa nih, Nyak? Masak sayur asem sama ikan peda. Lo ganti baju dulu sono. Ntar cuci tangan baru makan ya. Iya dah. Udah sono. Mi, ini pendaftaran mahal amat Mi, 25.000. Tujuan beli beras ketahuan. Tapi pan hadiahnya gede-gede ya, Nyak. Jalan-jalan ke Bali. Iya, bayar sendiri. Ye, kagak Nyak, dibayarin orangnya. Dibayarin apa dibiarin? Ye, Nyak kagak lihat tuh. Tuh. Berhadiah yang juara 2 motor trail. Lumayan pan Nyak buat ngojek. Masa ngojek payung dulu? Ada kemajuan dong Nyak. Ngojek motor. Kalau kagak, tuh motor buat kita ngeceng di menteng. Kan asiknya tarik-tarikan. Oh iya Mi ya. Ntar gue bisa pakai kacamata Ray-Ban, Wah. pakai jaket kulit, pakai sepatu bot. Ngeng ngeng ngeng. Asik kan ya. Berasa renegade. Jagoan yang di itu TV-in tuh, yang naik motor. Ganteng Makanya daftarin dong ya. Tapi mahal amat sih Mi pendaftarannya. Kagak bisa ditawar nih Mi. Ih, masa daftar ditawar? Emangnya beli ikan asin? Ih, kagak boleh nya. Lo bilang aja Mi sama panitianya Mi. Lo bilang lo orang gak punya gitu. Lo bilang ayamnya, lo punya ayam sakit. Lupa dialog tuh. Terusnya genteng rumah lo pada bocor. Bocor. Terusnya apa sih namanya nih? Tiang pada rubuh. Oh. Iya, lo bilang aja, kali aja lo dikasihanin terus lo boleh ikut lomba gratis deh. Bukannya dikasihanin terus diikutin lomba gratis, bukannya. Ntar dimasukin panti asuhan, dikira anak terlantar. Udah deh, Nyak. Nyak idenya gokil deh. Udah Nyak, cuman 25.000 ini. Iya, 25.000 juga duit, Mi. Dibeliin minyak tanah bisa sampai 2 bulan buat Nyak masak. Udah deh, terus lo bilang aja Mbak Belo. Sekarang ganti baju dulu sana. Iya, anjir kagak makan kalau Nyak bilang setuju. Yang punya duit tuh Mbak Belo. Nyak kan sebagai ibu rumah tangga yang baik, mana punya duit? Lagi Nyak kagak kerja. Kerja kek kayak ibunya si Lemon, si Najib, si Taufik. Kan jadi punya duit sendiri. Ijazahnya lo nih cuma sampai SD. Mau kerja apa ya? Makanya lo jadi anak perempuan sekolah deh yang tinggi-tinggi. Biar besok-besok kagak tergantung melulu sama lelaki. Wah, enak umplak-umplakan di rumah. Udah, udah sore. Saya yakin pasti menang. Elah, kalau menang di lomba makan kerupuk sama balap karung sih, babe lo percaya. Ini lo mau model din ya. Apa lo mau model? Nah, babe selalu menyepelekan anaknya sendiri. Bukannya pelein, Me. Cuman lu jalannya kayak curut mabek. Gimana bisa menang? Oh. Tuh gigi belum pernah somplak ya? Puput kali. Udah deh, eh kan di sekolah ikut baris berbaris. Kalau soal jalan, jangan khawatir. Wuh, apa lo kata? Jalan, eh? Jalan juga gue bisa nih. Bolah. Itu jalan gajah belendung. Wah, Eh, jalan Pragawati begini. gimana? Eh, Alang-alang bergoyang. Gampang, tunyupong, tunyupong. Iya, Sarimin pergi ke pasar. Percis lu, Mi. Umi centil amat sih abis makan boleh bekel ya? Bukan, ulat bulu. Eh, kalau jalan centil gitu juga, gue juga bisa nih. Gimana ya ikutan deh? Ya, inilah contoh bayi gorila yang ganjen. Terima kasih, Nyai Gorila. Bukan, Bukati juga apa? Anak kingkong melawan. Be, please, please, Be. Babe pan orangnya yang baik hati, suka menolong orang, dan tidak sombong. Minum, Be. Lu nyosor aja lu. Eh, emang Iya, lah, nyemek lagu ah. Emang gua pramuka apa? Tanya mama lu semua. Eh, kok tanya ke Aye? Babe kan sebagai kepala rumah tangga. Segala keputusan ada di tangan you lah, Pace. Iya. Kan kalau Ai menang kan bisa masuk majalah, koran, TV. Pokoknya Ai jadi model kondang deh. Eh, Mi, lu mau gak jadi model iklan motor? Oh, mau tuh kalau ada yang nawarin. Tapi iklannya lagi megang knalpot panas, mau lo? Yeay, terima kasih, terima kasih. Abang aja duluan yang coba. Kalau abang enak, baru ngomong sama Ai. Eh, palingan lepuh. Udah jadi gimana nih, Be? Ya udah deh, lu boleh ikut deh. Asik, terima kasih babeku yang montok kayak ikan betok. Eh, Cebong. tapi kalau dia kagak menang, Hah? kita hukum, Be. Kita sihir jadi labu busuk. Wow. Cinderella kali. Ah, yang pantas jadi labu busuk tuh mestinya abang. Abang kan bundar. Kalau Aye persisnya jadi apa? Sendal ya? jepit lu. Oh, terima kasih, terima kasih. Au aglap nggak urus tuh. Kapan sih, Pak, lombanya? Seminggu lagi, Put. Nya sempet kan jahitin baju Aye? Ya, insya Allah. Baju lo aja yang lama, Nya rombak terus kasih manik-manik deh. Eh, Nya, rombak aja, Nya, jadi baju Batman. Oh. Kebayang nggak sih Aye pakai baju Batman terus pakai konde? Ya udah, kalau lo kagak mau, nih pakai baju Aye aja nih. Mending dijepit kepiting daripada pakai baju abang. Pokoknya supaya Aye persiapannya lebih oke, Beh. Panggilin dong pelatih Pragawati. Lalu ada-ada aja nih anak nih. Kagak sekalian lo minta panggilin guru tinju sama pelatihan pesut. Oh, boleh tuh, Beh. Boleh udah, jangan macem-macem lo. Begini-begini kan tadi udah. Biasa aja, biasa. Senyumnya dong, Mi, senyumnya. Assalamualaikum. Hei, Nya. nyamun. Nih Nya bawain pisang nih di kebun banyak banget daripada nggak dimakan. Kok bawainnya cuma dikitnya? Ya Allah, Allah. Mau gue bawain setrak. Lu lagi ngapain lo? Kayak lagi latihan jalan Pragawati lo. Iya, Nyamumun. Ayo mau ikut lomba, Nyamumun. Iya. Tinggal 2 hari lagi. Wah, lo nih kalau kayak beginian nih kudu belajar ame Nyak Mumun. Oh, emang Nyamumun bisa. Gini-gini kan Nyak Mumun nih mantan putri kampus waktu zaman revolusi. Iya. Waktu itu kan Nya kan mantan Pragawati kondangnya, Iya, Oh, enggak. kondang. Sebelumnya Nya tuh mantan ini, apa nak? Penari ularnya. Ular apaan? Ular bulu. Bukan ular keket. Pantesan kelenjaannya sekarang sampai sekarang masih ada. Makanya lu kagak jangan heran dah kalau kelenjahan itu menurun padamu cucuku. Aku terima dengan senang hati ilmu kelenjahanmu nenekku. Kelak akan kuturunkan kepada cicit dan cicurutmu. Udah sekarang ini ya, ayo Nya ajarin. Jalan jalan. Iya, sekarang Nya ajarin ilmu jalan Pragawati. Asik. Setelah itu Nya ajarin ilmu Pramuwisma dan Praja Muda Karana ya. Pramuka kali. Iya udah. Nih, pertama begini. Mulut dibuka lebar. Iya. Jangan begitu dong ah. Isitnya sampai keluar dong. Iya. Ntar bau penontonnya, lu jangan mangap-mangap. Gini aja. Iya gitu. Kakinya begini. Iya, kedua kaki gini. Tangannya ke sini. Iya, satunya gini. Iya, matanya sedikit ngelirik dong yang genit. Iya, sedikit ngedip nih, ngedip dong, ngedip. Iya, tapi jangan kebanyakan, ntar sangka cacingan. Iya, gitu. Terus dagunya ngedongak dong. Iya, lo jalan dah, jalan. Nah, lo jalan dah. Pak, minta Pak.